Ɲiŋ ne mu part 2 ti. Part 1 be santo. Ali la saatewo to, kafu fula le be jee. Diŋ fuuriŋolu la kafoo, aniŋ diŋ barakariŋolu la kafoo. Ali la koridaa kono, ali diŋ musoolu, ali taa jiibee ɲiŋ kafu fuloolu jumaa le mu a kuu keɲoolu ti. Taa internetoo kono jiibee. Niŋ ali maŋ a ɲaato kuntu, a be dooyaa samba la naŋ ali la koridaa kono. Haketo, a daajikoo be ɲaameŋ internet. Juutaleŋ wanteeroo, malibaliyaa doŋo. Hani a paree ɲaa faŋo niŋ i ye a jiibee, i ka a loŋ ko ɲiŋ mu jeene kankulaa paree le ti. Anduŋ misilime diŋo le mu a ti. Nte maŋ ke lonnaa ti de. Bari wuluulaa wo wuluulaa ka lafi le diŋ wuluu miŋ barakata ka tambi ite ti. Woto miŋ be baraka kuwo samba la i naŋ. Woto miŋ be kuluwo samba la i naŋ. Woto a be too diyaa la saatee kono. Bari dimmusoo miŋ ka taa malibaliyaa ke naŋ saatee kono, fo labaŋo i ka a ɲininkaa a bota koridaa jumaa le kono. I dimmusoo he naŋ a be taamanseere kaŋ wo le la social media. Ali taa ali diŋolu jiibee internet. Koridaa jelu le be ali la wo kaabiiloo kaŋ jee to, aniŋ ali la saatee kono? Ite ye a miira i wuluuɲaa barakata miŋ ti, atolu ye a miira ali la koridaalu barakata koridaalu miŋ ti, wolu diŋolu he naŋ, i buka sutiyaa tiɲaa miŋ na, ali dimmusoo he naŋ a ka sutiyaa wo tiɲaalu la. Ite ye a miira i wuluuɲaa barakata miŋ ti, bii niŋ i niŋ wo benta siloo kaŋ, ite be i kuŋo jimiŋ na le. Haketo, ali la ɲiŋ dimmusoo, a be maloo le samba kaŋ naŋ ali ye. Ali taa jiibee social media. Saatewo bee ka bori tiɲaa kuwo le la. Fo ali dimmusoo he naŋ a ka sumaŋ kuu la. Niŋ a maata wo la, ali la koridaa la barakoo te fo la koteke. Ali taa social media, miŋ be komiŋ TikTok niŋ Instagram. A ka maa ko free tinka le mu a ti. Dambee te a la. I ka a miira niŋ misilimoo le a maŋ bo wolu le bala ka malibaliyaa cika. A ko because jamaanoo le falinta. Taa social media le, taa ali diŋ musoo jiibee jee. Kewolu minnu ka comment a la video kono ka a fo a ye nice, nice. Wolu baari musoolu te ɲiŋ social media ka tiɲaa cika komiŋ ali dimmusoo tiɲaa cika ɲaameŋ. I ka a fo a ye nice, nice. A ɲoŋ toolewo. A maŋ wuluu ali la kaabiiloo kaŋ. Ali taa jiibee social media. Kewo si fuu ɲaa wo ɲaa, a maŋ lafi musu fuuriŋo la. Ke wo ke ka lafi le musu barakariŋo futuu. Ke wo ke si fuu ɲaa wo ɲaa, a maŋ lafi a koomoo ye barakantaŋyaa. Ali dimmusoo ka taamanseere kuu la. Ali ye taa a la social media videolu jiibee. Muŋ video siifaa le a ka wolu le dundi duniyaa kono. Ali ye taa wo video la comment sectionolu jiibee. I ka a saayindi muŋ ne kaŋ? A maŋ ke ka sitifanoolu bondi i bala, wo le mu juukenseŋyaa ti, wo doroŋ ne ɲanta kumandi la juukenseŋ doŋo ti. Wonteŋ, ka i faŋ kontindi sitifanoo kono ka a kankulaa, wo mu jeene kankulaa le ti. I ka a miira niŋ maloo te a la. Ali la saatewo bee, koridaa miŋ bee be wo kaabiiloo kaŋ jee, moo diŋ te social media miŋ sumanta ɲiŋ tiɲaa siifaa la, fo ali dimmusoo. Taa jiibee social media. Wo kewolu minnu ka comment jee ka a saayindi ɲiŋ barakantaŋyaa la, wolu dokoomaa sunkutolu te ɲiŋ social media. Bari ali la koridaa dimmusoo, wo le mu toolewo ti. Ɲiŋ commentoolu ye a batandi. Commentoolu minnu be ɲiŋ social media, minnu ka naa a la video koto, wolu ye a batandi. Hey, diŋ fuuriŋ futuwo, wo te baayi la de, haa. Ka moolu luwaa, tili kuntee baa futuwo be siti la. A saamoo tili kuntee baa a ye janjaŋ. Ŋa i diŋo package ŋa a seyindi naŋ i kaŋ naŋ. Kewo mu feŋo le ti, musoo mu keeraŋo le ti. Kewo ka bula feŋ ne kono. Musoo mu keeraŋo le ti, kewo mu feŋo le ti. Ali dimmusoo lafita a faŋ ke la keeraŋo miŋ ti, wo le mu luwaasi keeraŋo ti. Sanji 2 ŋa a seyindi naŋ. Taa ite a mankutoo jiibee social media. Musoo doo bi jee, wo la futuwo banta, bari moo suturariŋo le mu a ti. Aniŋ doo la futuwo fenta a banta, a maŋ ke moo suturariŋo ti, ko ali dimmusoo be ɲaameŋ kenoo to. Ali dimmusoo la taroo kenoo to, niŋ a la futuwo sitita a banta, aniŋ musoo doo be kulloo to, wo la futuwo sitita a banta. Musoo miŋ be kulloo to, niŋ wo la futuwo banta, aniŋ ite diŋo miŋ be kenoo to, niŋ wo la futuwo banta, i te kiliŋ noo la, i dooyaalu te kaaɲaŋ noo la. A kooma kumoolu niŋ a dukudukoolu te kaaɲaŋ noo la. Ali dimmusoo la taroo kenoo to, niŋ a la futuwo banta, a ka a bee mulunta ɲoo la doŋolu la. Because wolu be kulloolu to, wolu fanaŋ taa banta la, haa, i bee le kaaɲanta futuu baŋo la. I kaaɲanta futuu baŋolu la. Bari futuu baŋo la lasiloolu maŋ ke kiliŋ ti, aniŋ musoolu tombondulaa maŋ ke kiliŋ ti. Ali la saatewo bee, ali dimmusoo he naŋ, ate le duniyaa cika. Ate le duniyaa cika. Ali be siiriŋ koridaalu kono, ali te ali dimmusoolu kanta la social media be jee ɲaadii le. Ali te i jiibee. Ali te le te i jiibee. Ɲiŋ kewolu minnu ka i safee, i ka comment, i maŋ i loŋ. I dimmusoo ka muŋ ne yitandi i la? I ye miŋ je wo le ye i sama naŋ. Bari i dimmusoo la barakoo i maŋ a loŋ, a wuluudulaa i maŋ a loŋ, i maŋ a lasili loŋ. Bari a ye miŋ je doroŋ. Bari suluwo ɲaa tanoo suboo. Ali dimmusoo ye miŋ tandi, wo le ye a saabu moolu be a nooma. Bari i maŋ a kanu. But fo i ye a samba rek, i ye fasa a la, i ye a seyindi naŋ. Ɲiŋ social media naata wo le la ka moolu karandi.